Tam sim no ntawm no yog Xab muab Maiv Nyuam ntaus, Maiv Nyuam tuav rawv ib rab riam nawb, kuv muab tso rau hauv TikTok rau ib tsoom phooj ywg sawv daws saib hais tias tus neeg zoo li Maiv Nyuam los qhuab tsis tau hais tsis tau, niaj hnub tuaj nrog Xab nyob ua ke, thaum sib hlub mas sib hlub tshaj plaws tsis muaj leej twg kawm tau na. Tab sis thaum ntaus tuaj lawm ces ua rau peb cov nyob hauv tab laj no ceeb thiab ntshai tas tus li na cov phooj ywg sawv daws. Muaj ib tug ntxhais qhia tsis tau cob tsis tau zoo li no mus rau ib tug neeg tsis tau yuav, tsis tau muab nyiaj rau niam thiab txiv, tsis tau ua tshoob ua kos, leej twg tsis lam paub. Es nkawd sib paub nkawd xwb, thaum hlub mas hlub hlub tsis txawj tas na, tab sis thaum phem tuaj lawm ces tsis qee tau rau leej twg. Peb cov nyob hauv tab laj no ces ntshai tas li na. Sawv daws yeej xav tag li lawm, yeej tsis muaj leej twg los cheem nkawd li na. Thaum lub huam thi wb hlub Maiv Nyuam kawg nkaus na, wb pab Maiv Nyuam, pub Maiv Nyuam noj, tiv thaiv Maiv Nyuam, tab sis Maiv Nyuam kuj yog ib tug tsis zoo los tuj ham wb ces wb zam kev lawm thiab na. Yog ib qho mas txaus ntshai kawg li, tau ib tug txiv zoo li no ces kawg tuag rau tes thiaj tag na.